Nai ah thiam lo deuh. Nai ah khan MZP president kan timi umawi kha hong kan leng cu. A hong kan leng le vei ah a van sawm cu hika tlun kha umawi i ron kal nge nge ngai so pum i ron thlen kha a dih ka chu ni mai a van kan ti ta. Aizawl ka rak phan cu na kei hi cu tlawmpal ka van hola ka tlangpi hoi ka van hmun thluahmah ve hoi ko la. Aizawl a phan le ani hi Mizo holh a thiam ngai rua ti khan kan ruah. Le a rak thiam lo, a rak thiam lo tuk hringhran. Le studio kan lut hna kan unau rual dihlak in khan. Le ani cu ma cu cu holh kha Mizo holh cawn kha rak i tim. Le mi nih an van kan Mizo pawl nih bia an van kan ruah hin kanmah nih kan leh hna hlan ah mah nih leh zungzal hna. A thiam tuk ti khan kan ruah ve le kan hawi. Voikhat cu studio kan lut le mah cun studio ngeitu pa nih khan an nih kha amah a vai kanmah kha ralzam kan si ti bantuk pawl kha kan van i chim. Mah kha khan zeitik in dah ral nan rak zam hi si ti khan Mizo holh khan a vun kan hal. Engtik ah nge in run ralzam ti kha rak kan hal. Le raltlan ti ve keimah zong ka van i palh thluahmah. A sinah ka um la ka chawnh viar. Le mah cucu kanmah nih khan kan van leh hlan khan amah nih cun van zoh van zoh le i i maw van ti zaw i maw van ti dah cun khi cawi ning ka a hmaan tuk. Mah khan cun a thiam bak lai te ka van ti ka van zoh ko. A van i thaw le i maw anan ting hnu ah khan mah ka khan motor kan i pum cang maw kan i pum mah khan kan i pum le kan lawi la kan ti taxi kha kan zapi ten kan i cit hna le mah khan ka cu taxi mong pa nih khan a kan hal caw khoika zawn dah nan ṭum la khoika zan to nan umnak si khoika zawn ah dah nan ṭum la ti kha vun kan hal le ani hi Mizo holh ah thiam cem cu si caw le amah khi a holh lo ah khin cun kan ka hi kan ang ngam tuk lo le na ten khan ani hi cu ve a van hman hmawh tuk sual le vai khoi ah nge i chuk dawn an ti le a van i thaw van i thaw le midang nih khan kan van leh la kan ti bak ah khan a van i thaw le i maw i kalang maw lan ma chi bula khan kan chuk mai ang Hakha i a rami kan nu le kan pa cungah khan Mizo holh khan lunglawmhnak bia a kan chimpiak hmasa ta la. Ah, chim bak la. Ma kha kai palmi kha kai palmi si la lo ka chim hram mi si la maw. I nuam hna seh ti ka chim mi ka si la. Ah, voin zan lei ah hi. Ah, ka lawm lutuk ti kha a hmasa bik ah ka von sei duh. Ah, ah, chuanin lampu a har lutuk a vawlei khu vawlei hi a khu lutuk a mahse a khu cung cung in in run kal a bike kha in run i cuang a a har lutuk mahse hitiang hi in run thlen avang khan ka lung ngai lawm lutuk ti kha ka van soi duh ka lawm e. Ah, kha ka si ko kanmah nih hrawkhrol kan chim le chim lo kha cu ai thei ko le mah vial khan van si seh law vei ah Aizawl a phak ka khan a pa nih khan keden si cawk kha fial caw aw kedin si cawk kha fial le a kal kho ti lo aw dawr ah cun a va kal le Mizo nih cun keden cu pheikhok an ti si ko a hei ti caw Si hi cu damdawi an ti le ka pi pheikhok damdawi nei em. Mah khan voikhat cu ani nih hin a thei dingmi cu Mizo nih khin an min a dong lei ah khin i tahchunhnak kei hi biak biak i an ka ti le i paoh khi nu an si caw le a paoh khi pa min si caw le makha kan van thei cia viam ani a thei tuk ko mi kha voikhat cu MZP president kan pu president kha khualtlawng ding si le mah cun khualtlawng ding si le ani vai umoi ti le hoi ti le i US i kal hnu maw hei ti cu le aw ti le i motor hi min dah dei la hei ti cu chawva nak ah khan rak kan chia ko hme ti le umoi nih khan a sui sui na thinphang hlah i ka nau bawi ah kha a um alawm ka nau bawi ah kha in du na ah khan in lo tir mei dawn nia ti le mah khan a van eh i nau bawi ah bawi ah cu i nau hmeichia kha mi Nan fiang nan fiang la lo vai se. A thuk. Mizo nih khin nu min donghnak paoh khan i an hman le pa min donghnak paoh khan a an hman le boya an ti si ahcun kanmah lei nih pate kan timi bantuk kha si. Mawi umawi nih khan ka nau boya om alawm a ti le anih nih khan eh umawi boya cu hmeichhia kha maw?